thla tu bul te le zol nei te bung som nga pathum na ro rel tu ma sa te kanan ram an lo nge nu chuan chi sang sang te chuan an ram hne zel tur chuan na sataka tran lak na reng an nei lo an ram chan to chuan an lung oi to ka an phur na po achwaya indo na chu an ban san ta Israel thate chu an lo chak tak tial china kanan ho ti chu na thoka roi atan an omtira an no chuak fai vek ta lo lalpa chuan Israel te chunga atiam ang chuan ati thlengfam kim sela zoswa chuan thu nei na chuan kanan mi te chunga abo chia a ram chu nam sang te hne na asema an rama chuan an om ringot pathianin hne zel tura ati chu hne zel po an tum lo heta hian an bo chia a kanan mi te nen in thurwal na in rem siam na an nei chungchanga chuan pathian thu pek chu an bo chia chutiang chuan pathianin kanan ram an hne vek na tura thu tiam asiama chuan bo chiat na le ti fam kim lo na an neya atirte a sinai tlanga pathian nen anin biak atang khan milem biak na laka film khur turin zit lo kan ni a dan kha puan ani vele khan mosia chuan kanan mi te chungchanga thu athona an pathian te chu chibai in buk tur ani lova an rong in bol bok tur ani heklo an thil ti ang te chu in ti ve tur ani heklo in ti chimit vek tur ani a an lung phum te chu in ti ke som vek zok tur ani lalpa in pathian rong chu in bol tur ani ti chuan in chang le in tui chumal asomanga in zinga ta hri ka ti kyang dai don nia thil chiang takin tiam an ni thu oi taka an om chuan lalpa chuan an melma te chu a hne sak zelang ikal na tur mi te chu ka ti thlabaranga ikal na tur rama mi te zong zong chu ka ti mang ang anga ti chuan i melma te zong zong chu i ma a ka tlan chiat ti rang ima a khoinghal katiranga chu chuan hi phaute kanan hote hi thaute ima chuan a zelang kum kha chung mai chuan ka hno chwa saklawang che chu ti lo zong ram chu alo triang mayanga ramsa te chu itan alo tam nu tuk da ange ilo puna ram chu ilwa kha ma chuan zoi in ka hno chwa sak shet so kang che chu mirama om te chu in kuta ka pedon si a ti chuan an ma ni chu in no chuak tur ani an hne na thu i thlung tur ani love an pathian te hne na po i thlung tur ani heklo iram chunga an om tur ani lo chuti lo zong ka chunga hian an swal tir da ang che an pathian te rong i bol vai zongin itan thang ani ngei don ani ti in ati a he thu pe khi mo sia khan athi ma in ngun thung takin asoinuna zo swa po chuan asoinon le a pathian chuan ami puite chu kanana chuan da a naman mo tak mai swal na khovela lo dar zaw sel tur chu ti top turin achunga anrin omphot chuan Israel te chuan hne a hne bel zel turin ati a an kota chuan nampoi mole thil ti thei kanan ram mi ti aya thil ti thei le namro pui dai ni na ada a athu tiam chu heng thu ka pek chi u thu pek zong zong ti hi in zom phot zongin in airo pui zok le thil ti thei zok namte ram chu in lo ang in ki pha a in ra apiang chu in ta ani anga thaler atang le Lebanon tlang atangin lui Euphrates lui atang chuan thanglam tui finra thlengin inram ani ang tuma reng in anchel lawang cheu lalpa in pathianin in hne na asoi tu angkhan in wara tur ram zong sunga chuan nangma ni trina le hlauna om ti rang nima sila anti nge tur tul tak chungai to lavin thil olsam le nom chen na lam chu an ngai to a an ham that na tur chu an kal bauti ra ram chu hne fai fek lavin chuan tam tak te tan milem binam te chu an ma ni ti shi am tu cham ring te chu an siama zol nei chuan ti hian alo seilo ka in mit atan chun tu le in pang atan te ling ang an ni ang ti in Israel te chuan nam tin te chu an pola an thil ti te chu an zir zoka kanan mi te nen chuan anin nei pola milem biang na chu shipui ang mai na lo dar ta an milem rong te an bola chung chu an tan thang alo ni ta a an ram hwai ne na te chuan an fa pa te an fa nu te an in thoya chu mi ram chu thisenin alo bol lo ta a chu wangin lalpa thin chu ami te chunga athoka aro chan chu atenta zo swa hne na tanga ko mo na dong te chu an lo ral ta feka milem biang na chuan malam apana nu le pa ti chuan an fa ti tan chuan pathian thil khap ti chu an ngai sang lova nam lo piang zel tur te ta na ra khatak mai seng tur chu an lo ching ta
Hebrai mi te hian thrisel na dan hi an zom tata nima sila ring lo mi te nin an inpol na chuan chak na swal le in sum lo na ashwaya chu chuan zoi zo in taksa ril ru le ngai tua na ati niama an swal na chuan pathian lak atangin ati shangta achak na chu an mani atangin alabova an mel ma te chu an ne thei talo pathian puina a an ne tur de hnuaya chuan an lo omta an thla tu tilal pa chu an thei hila ai gupta ramachanga shwai chhuak tu chu thalera biram anga shwai tu chu an mun sang te in ama chu ati thin rima an milem siam te in an thik tir boka chuti chuan silo biak buk mishing zinga apuan inda chu akalsana achak na chu sala an man tira arau puine chu do tu kuta aman tir ta boka nima sila ami te chu apai thahau chuang lo an zinga chuan Jehovah chungarin om tlat an oma chung ho zinga tang chuan a chang in lalpa chuan mirin om le hwai sen te mang chuan milem biak na ti ria Israel te chu an mel ma ti hne na tanga chan chuak torin atir thina nima sila tan chuak tu chu athi nu chuan mi puite chu thunun na ata chu chuakin zoi in milem biak na abok chuan an kir le thina chu tiang chuan tluk chiat na le shem na le in puan na le chan chwa le na chanchin a in chokin a thleng fau chin Mesopotamia lalte Moab lalte chumi nuwa Philistia lalte Canaan mi Hazor le Sisera shwai te chu Israel te ron ne chhia tu te chu an ni Otniel te Samgara te le Ethuda Debori le Baraka te chu an mi te chan chuak tura lo filor le om chhun te chu an ni nima sila Israel fa te chuan lalpa mikmua chuan thil swal an ti le a lalpa chuan Midian ho te kota chuan a om tir le a heta tang hi chuan Jordan lui chaklama mi te hian namdang te ra be na chu an twar bera chu po chu anep dewa nima sila chiat na le vandoi na thleng rup ang chi hi atwar masa tu te an ni thin amale khau te Canaan chimlama omte Midian mi te chaklam ramri a omte le thale ram lama omte chu Israel te melma latuk dol lo te chu an ni Mosia hun lai khan ti ralvek thel an ni a nima sila an lo pung le twal la an lo tamta a an lo chak le ta a phubalak du na in an khata pathian ben him na chu Israel te chunga om talawa chu hun rem chang phubalak na chu alo thlengta Jordan lui chaka namte chau chuan an twar lawa nampum pui te chuan an twar ani thalera nam kol tak te chu an lo thoka khaw ang mayin tam takin an ran ral te le an puan intenen khwa ang mayin tam takin an lo thoka an ma ni le an sanghong sei te chu charsen po an ni lo ram ti cheturin an ron thoka Jordan lui atanga Philistia phai ram thlengin bu seng alo hun ve le chuan an lo kala ra chu an lak zo sak vek thlengin an oma ram hlok na zong te chu an chu sak veka an du ang angin an soisa a ti chuan thaler lama an kir le a Israel mi te rama mani a in nei te reng chuan an in te chu chwa sanin khopoya mi tam tak omna a te khopui hung tha chunga te puka te lungpui kara te tlang panga te chuan himna an zong thina hetiang ti du na hi kumsari lai alo tingta mi pui lungai chuan lalpa chu an awa an swal ti puangin lalpa zil haw na chu an ngai thale a lalpa chuan an ma ni tran pui tu tur chu apile ta a Gideon chu zo swa fa pa mana sian na mami ani a heng mi te hi nam in thliar na atang chuan try tu po an ni lova nima sila juas chung kwa chu an hwai sen na le rin om na awangin an lang sara afati chu an hwai sena an vai mai chuan lalfa ang mai an ni an ti thin an zinga pakhat chuan hwai sen tak main Midian hom te chu adawa a hwai sen na awang chuan run tu te po chu ati hlawa Gideon hne na chuan mi puite chan chuak turin lalpa ko na chu alo thlengta chuti lai chu bu wa khun lai ani bu chu tlem athuk ru a wal out takin bu wak na hmuna po wongam lovin grape store na khura chuan awa a grape te chu amin hun ala hla deuh si a grape mun te chu athira Gideon chu aru ka ngoi ringa atho lai chuan lungai takin hetianga ti du da na ringot twar tokloka omchu engtin nge me pui phurit chu ti kyan thei ni ang ti in angai to a chuti lai tak chuan lalpa vantir ko chu alo lang ta thuta Jehovah chu inhina ome nang mi hwai sen aron ti a
O kapu lalpa kan hne na om si chuan engti ziange hetia nga kan chunga thila lo thlen si min thla tu ti khan lalpan ai gupta ramata chu min shwai chho ani lom ni ti a athil ti mak tak tak te min chil thin te kha khoya nge ani zo tak tuna hian lalpa chuan min thei ngi ta a midian hote kuta min pita a ati a van thu cha keng tu balai chuan ama chua ena ani na he i chakna hian kalla Israel ho hi midian ho lak ata chanda mangche katir chi ani lom ni ati a Gideon chuan ama runtir tu thu tiam van tir ko chu chin chiana engemo petori na nge na tunma a Israel tin he na alo pek to thin ang chu voikhat Abrahaman ane na local pathian van tir ko te chunga that chwa in alo mi khwal to a eve tura roi asiam a eve angkhan Gideon chuan pathian mi tir chu ane na thling turin a soma apuanin chunga chuan atlan nut wata kelno le changphut doi dim tel lo abwat saya aron hluya nima sela van tir ko chuan sa le changdoi dim tel lo kha la langin lungchunga da la atui kha bun chuak ro ati a Gideon chuan asoi ang chuan ati a lalpa van tir ko chuan atyang ken chuan sa le changdoi dim tel lo chu a han khoya lung atang chuan mei alo chuaka sa le changdoi dim tel lo chu akang ral ta veka lalpa van tir ko chu a mu theilawa akalta a Gideon pa Joshua po chu ami te nen milem biak na a po chuan anin nam hnoya an om na mun Ofra chuan Baal mai cham lian pui adina chuta chuan kho ami te nen chuan Baal chu an be thina Gideon chu he mai cham hi ti chevek tura thu pe kani a lungpui chunga athil hlan akan ral vek na muna khan Jehovah tan mai cham asiamanga lalpa hne na in thoina alan tur ani lalpa ta na thil hlan chu pui thiam te ti tur ani a mai cham siam po chu siloa chau ti tur ani a nima sila chu tiang zong sung atira petu chuan thak le ti danglam le vek theina po chu anei Israel te chan chwa na chu Baala dodal na le biak na ti tom na a tran phot tur ani Gideon chuan amel mate adaw main Baal milim biak na chu daw apuang phota pathian shilok ang chuan thil engkim ti vek ani a walaw taka thil ati chuan na sa taka dodal ani ang ti sha in aruk te in thil chu ati trana achia lo te tran puina in zan khata thil zong zong chu ti zo vek ani Ofra mi ti chu zinga Baala betura an lo thoa thil an han mu chuan an thin arim em maya Joasa chuan lalpa van tir kawin aron lo chan chin chu shillo sila chuan Gideon chu an that mayang afapa humna atan heti hian soya Joasa chuan Baala chu in chandon animo ama chu in humdon animo tupo ama tran apiang chu zinga lala hian ti hlum tur ani Pathian ani chuan amai champu avon him theilo chuan ama betu te chu engtin nge aven him theyang le Gideon chunga phuba lak antum na chu are taveka indona to turot an han ham chuan Ofra mi te chu ama lama ron tang masa ber te chu anni ama namana se zinga te aser te Zebulun te Naphtali te zinga chuan tangral tura thu athon chu mi zong zong chuan an ron changa Gideon chuan pathian ne na tanga thu a mu ma lo chuan chung si pai shwai tu bera han om mai chu angam lava a tong traya isoi anga keima kuta Israel mi ti hi I chan dam don chuan ngai te shrizola beram hul kada anga beram hula chau chuan dai alo oma leizong zong te chu alo ro vek chuan isoi angin keima kutin Israel ti hi I chan dam don ani ti kashia ang ati a zinga chuan samhul chu alo hu veka avel le chu aro veka nima sila alaring hlel chewa samhul hian nong a hip awangin bora ka thil nong a om si a hei hi fiana chatok ani lauti in a fiana masa ni lo zong anga thil thleng turin atile a lalpa chu achunga thinrim lo turin angena adil ang chuan thentir ani le a ti chuan Gideon chuan huai sen takin anma ni run thin tu te chu do turin sipai te chu ashwaita Midian mi te le Amalek mi te le kho chakfa te zong zong chu Jezreel ruama chuan an pungkhom chiama an inkula Gideona sipai te chu singthum le sang ni chau amni a an mel ma te chu an inzar phar duai maya lalpa thu chu an he na alo thlenga in he na omte kha Midian hote an kuta ka peknan zong an tam lu tuke chuti lo zong
Israel hauten keima ni kut ngaya in chandam kan ni alom ti in miwan khum da ange chu wangin ngai te mi pui haute beng shiata tu po hlaw le khur apiang chu kirle sila gilit tlanga ta hi hole ro se ti in puang ro ati a lau om le har sat na ton ngam lova pathian na tho aya khovel thil mai ngai to tu te chuan Israel sipai te chu an ti chak chuang mia lo an zinga an omve chuan ati chak lo chau zo kang Israel mi te zinga chuan he dan hi an siama indona a an kal chwa ma in sipai te zinga chuan an puang thin tur ani in thar sa ala hlan lo in omem a ina hole ro se indona avathi lau wanga medangin an hlan da ange grep phwan siama ara la chhor lo in omem a in lama hole ro se indona athi hlawanga midangin an chhor da ange nupui hwa la la nei lo in omem a in lama hole ro se indona athi hlawanga midangin an nei da ange ti in soiro se how tu te chuan ni pui te hne na laule zam in omem a in lama horo se a unaw te thinlung chu a thinlung angin a tuiral ve da e tizel ro se an mel ma lam sipai te ngai to chuan an tem ema gideon chuan thu apuan thin ang chu apuang lo ani an sipai te chu an la tam lutuk an ti chuan mak ati hle a nima silalal pa chuan ami te chapau na le rin hlel na chu a mu a gideonan somna an siam awang chau chuan mi te chu anin pe a midian hote sipai tam tak te chu an hmu chuan launa in an khata chung te chu kalta ang se hne na an chan chuan pathian choimoi a in an mani in chapaunan an mangang gideon chuan nalpa shil ang chuan ati zela rilrurit takin sipai sing ni le sang ni te chu a ena a hmun thuma thina hmun khat aya tam deuh chuan in lama an hosana lalpa thu chu alo thleng le a mi tikha an la tam lu tuk fau mai luya shwai thla la chu ta chuan keiman ka thliar sakang che heti hi ani ang hemi hi chu inhe na kalve ro se kati apiang chu inhe na kalve sela hemi hi chu inhe na kalve su se kati apiang chu kal su se ati a mi puite chu luya chuan shwai thla kan ni a an mel ma te bengal mai tura in pe tura be sei an ni tlemte in man mo takin an kutin tui chu an swak leka kalpa in an liaka atamjok chuan tuya chuan thingthi in tui chu an dota an kuta tui in te chu mi sing khat zinga zathum chau am ni chung te chu than an nita a adang jong chu in lama hong turin an shrila olsam takin nong chang chu fe in a om fawani hun lau om taka ma ni mamo na chau ngai to tu te chu ri room thila mirin om am ni lau lalpa chuan midong da le ma ni du ang anga om du mi ti tan chuam ama a mun anei lau lalpa du zong te chu an ma ni du zong le mamo a an thil ti tur ti tlai ngai lau te chu am ni mi za thum than te chu mi hwai sen ma ni in thunun thei chau ni lavin rin na nei mi ti an ni milem biak na chuan an la ti bol lo ngai lova pathian chuan akai shwayanga an ma ni mang chuan pathian in Israel te chu a chan chuak don ani hlothlin na hi tamlama a in ngat lo pathian chuan tlem te emo tam tak emo po in a chan chuak theya mi an tam wang ni lavin a rong bol tu te nung chang awangin choimoin a om thin Israel sipai ti chu tanga chuan an oma an shwai phai zola run tu tam tak ti ria mon chu an mu thei veka midian ho ti le amale khau ti le kho chak fa ti ho zong zong chu an lo om mur maya an sanghong sei ti chu chhiar sen rual lo an tam lam chu tuifin riat ka matia vai vot sat set an ni a gideon chuan atuka an bei tur ti chu a han ngai to ngot po in ariru in a khura lalpa chuan gideon hne na a chhia lo pura nen chuan kula zukal phota an thu soi shia a chumi hnu a phurna nei turin a shela ti chuan thimzi nga chuan ngoi ringin an chuk thla a ti chuan sipai pakhat chuan a thian hne na amumang a hril chu a sheta ngai te mumang kalau neya ngai te barley changlom hi midian ho kula hian alo luma puan ina hian alo lum luta aron ti chima ati letling topa puanin chu a per ta thlop maya ati a thian pa chuan a changa chu chu Israel mi juasa fapa gideon ngun nam ani mai chu pathianin midian ho te le sipai ho zong zong chu akuta ape ani chu ati a
Gideon na chuan Midian mi mang chuan Pathianin thu asoi ni ti ashethiama asipai tlemte ne na chuan akir li a thoro u khai lalpan Midian sipai ho ti chu inkuta apito ani e ati a Pathian kai shwai le raman angin man mo takin melma te beiturin chuan an chuak ta a mi zathum te chu mun thuma an thena an vai chuan totorot le burruak achunga mei cherda sa apet chewa an omna mun sang sang theu atang chuan Midian ho ti ria buk chu pantur ani a zanlaya chuan Gideon na chuan asha tir vele chuan polthum ti chuan an totoro chu an hama bel chu an tiki a an melma te lampan chuan an tlana ring takin an ava lalpa le Gideon na ngun nam ti in an outdoor dura sipai mu hil te chu an thau thuta mun tin renga tang chuan me cher eng chu an mu a mun tin renga tang chuan totoro dri le out thom chu an sheboka mi chak tak te khongai na hnuaya ang chau ni in anin sheto a an lo buai zo ta veka lau takin an ava an nunna hum tumin an tlan chia a an mani le an mani chu melma emo inti in anin thatton chiama ne da thu chu an thon nara sang engemo zat Israel sipai te in lama an hon tir te po khan an ron zom le a an melma te chu an uma Midian mi te chu Jordan lui lama an tlana lui ral le lam an ram then man an be seya Gideon na chuan Ephraim mi te hna chuan thu athona tlan chhia te chu lolam bun ve turin ti chuan Gideon le asipai zathum te chuan chau chung chungin an zela lui lokan to te chu an zela lalpani zeba le zalmuna sipai te how tu ber te chu sipai singkhat le sanga nin chuan an tlan chuaka sipai dang te chu andar ta veka he an hne na hian mi noi khat le sing ni aya tlem lo run tu te chu tha an ni Midian mi te chu hne vek kan ni a Israel te do tur chuan chakna an nei le thei ta reng lo Israel te pathian chuan an melma te chu adaw sak le ta ti thu chu muntin renga chuan athang vela thil hau tak mai manga nam kol sin indo mi te hne amni dan chu avela mi pui te zong zong te an sha chuan soi lei thei lo khopin launa in an khat ta hloma Midian ho te hne tura shwai tu Pathianin arat chu milar le langsar po anilova rorel tu anilova poithiam po anilova levia chi po ani heklo ama po in apa chung kwa ti jinga te bera a in ngaya nima sila Pathian chuan ama chuan hwai sen na le rin omna amu a ama in ring mai lova Pathiana rin na ngatmi ani Pathian chuan ana thok tur hian mitalen nei ber te hi athang kher chuang lova amanata na mi inpe te hi athang zoka in ngai tlom na chu choi moya omna ani Pathian chuan anma ni tlin lo na shetu te chu na satakin amang theya ama churin chana shwai tu a neya chakna hnarani ti shetu te chu an chaklo na le ama chakna chu inzomin an shiat lo na le ama fin na chu fin na a siamin chak takin asiam the in ngai tom na diktak an nei chuan lalpa chuan thil na satak ami te tan chuan ati theya mo phurna lian eng angpo nga anatlak le lotlin na an mani inrin tok na le Pathiana an in nga na thei ngil hau lo mi tlemte an hei wang hi ani lalpa chuan an hathok turin milangsar le mi ro pui le mi fing le talen nei te akal kan chan chu chapau le mani inring lu tukin an thina Pathian ron lova ti thei to ka an in ngai thin zoswa si paiten totoro thama zirikau an kalhwal le Gideona sipai tlem te ten Midian sipai hau tam tak an hwal chu asota Pathian thil ti theina manga amel ma hne theinan ani mishing te fin na le rahman na thatak te chu Pathian chakna tel lo chuan lo cham tur mai ani thil hau le rin lo tak po ni se Pathian rahman ani ang chuan in ngai tlom le rin na in a lo tling zok thin Pathian rin na le adu dan zom na hian Christian te tan tharau lama hlotlin na omzoka zoswa le Gideon ten kanan mi te an hne angkhan Israel te hne na voi tam tak asoinon angin hne na chu ama rin na oma rigrum thil zong zonga po ama chan puina zontur ani ami te tumna le tho na chu tun thleng po in thil haute mang po in thil ro pui tak ti nan amang theya wan chuan fin na le chakna kandil chu anga kreng ani Pathian chu kandil le kan ngai to zong zong ai na sa zok
ti theitu ani Gideonan amhel ma ti chu alo kir le a ami te nge in an soi sel le an soi chiat na te dong turin ami te akau khom khan Israel te chu Midian do tur chuan an lo pung khoma Ephraim mi te chu an lo kal ve lova khatia an thil ti kha lo om lut tuka an ngaya Gideona khan abik taka somna athon lo awang khan chuan lam siamin an ron thok ve lo ani Nima sila an til ve lo awangin Israel te hne na thu an sha chuan an it si ka Midian hote an tlom hnu chuan Gideona shil angin Ephraim ho chuan Jordan kul chu an hni a mel matlan che tur te chu an lo danga hetianga an lo ti na hian mi tam tak te an lo thata an zinga chuan Oreb le Ziba fapa te po an tela ti chuan Ephraim ho te chuan an do pui zela hne na chu an changa Nima asila itsik na le thinrim na neyin Gideona chuan ama thu aro arel le ashwai angin an ngaya Israel te hne na chu pathian kota hni a po an ngai lova achan chuan na chu akhongai na le thil ti theina a ngai lovin an oma hemi awang hian ani aman ruwa than an ni lo ni hne na atanga an lo kir chuan Gibeona chu thinrim le diklo takin an ron pana engtizia a hetianga min ti nge ini a Midian ho ibeina a chuan min som ve lo an ti a an hauna sa le maya ani chuan an hne na nangni ain enge ka ti uchuak big le Abiezer ho grab lo ai hian Ephraim ho grab mai char hi anasa zok lovem ni pathian in Midian ho lal Orepale Ziba chu in kuta aron pita ani a ti chuan nangni ai hian ke in enge kalo ti uchuak thei bik ni ati a isik na ru chuan na satakin in swal na le indo na thisen na sataka chhuana athlen theya nima sila Gideona chuan zaidam taka changin Ephraim ho de thinrim na chu ati daya lim takin an in lama chuan an hong ta zoka inrem theilawa nget taka thu bul von bur ai chuan indona a mi chakhwai sen Gideona chuan hoi homna rilru chu apholang ta zoka hei hi mu turwang tak ani Israel mi puiti chu Midian hauti hne na tanga chan chu an ni awang chuan an lom ema Gideona chu la siama athati tan la thutthleng chu pek zelan du a he thil ro thi pathian dal na dan kal ani a pathian chu Israel te lal ani a mishing te la siam chu pathian lal ani na le achung nun na hnol na ani Gideona chuan he hi asheveka achan na atang hian adik zia le atum na thiang lim zia alang Keizongin inchunga ro karel lawanga kafapa la in inchunga ro arel hek lawang lalpan inchunga ro arel zokang ati a Gideona chuan thil swal pakhat ati a chu chuan achung te le Israel te chunga chiat na aron thlena phur taka tholo na hian indona aya lo omzok thil aron thlen theya hemi lo omna a hian Gideona po chu alo lut veta thamwan lo na chu achunga alo omta pathian rimruan na le kai shwaina a chuan alom thina nima sila tu na chuan pathian kai shwaina ngak lovin amatan thilra man asiamta lalpa sipai ti chuan hne na an chanin setana chuan alet engi musata beina sa in pathian na tho chu hne let atuma Gideona rilro le ngai to na a chuan thil arwa mana chumi chuan Israel mi puiti chu shwaibo an ni theina na ni vantir ko ane na in larna lungchunga khan Israel thilhan tura ti ani awangin Gideona chuan pui thiam na thok thei tura a in ngai maya pathian in thu apek po ngai chang chuang lavin munrem chang zongin pathian biak na mun tur le abe bom chu siam nga la tuma mipui tam zokin an tran puina azara chuan harsalau takin athilra man chu ati theya mipui te hne na adil angin Midian hote hne na tanga an lak rang ka chak beng be chu an ron pe khoma ral lak sum chu an chan pwala angaya mipui te chuan thil man to pui le Midian dal te in cheina man to tak tak an lak khoma chung thil an lak khoma tang chuan Gideona chuan effort asiama ombel turnen puithiam lal berin anei ang chu Antonin asiam ve a he athil ti hi achung kwa le ama chung nge ya le Israel te chunga thang aloni a pathian pompui lova biak na an siam chuan mi pui tam tak te chu lalpa thengil na a thlenin milem biak na athen ta ama chung kwa nge te po Gideona thi hnu chuan mi pui tam tak te nen milem an lo bita pathian atanga shwai boni in atira milem biak na khapa hne vek tu khan milem biak na lama chuan alo shwai reng ani mitlem te chawin an thu soile an thil ti te hian midang tam tak athunun ani ti hi an shia nu le patam tak te hian an diklo na tu
ara lo tak le chiat na rap thak tak thlen thei chuan an fa te le an fa le te zela chuan ngong nein an ma ni thana an mut nu dai pu a na la thok zel thei an thlen ani mitin mai hian midang te enton tur le anti angti ve tur hlan chhon zel an neya chumira chu sing le tur an nei zela thil ti le thu soi ti hian engemo an soi chhong zela hun rei tak nu wa po ma ni nun nge ya ara an sing le thim kan thil ti le kan thu soi hian ke ma ni chunga mal som na emo an chia emo aron thlen le a hei hi kan ngai to chuan nun fim khur na min pe a pathian lama tong trai nu na min shwain a fin na in min shwayang din hun sanga ding te chu kalswal na an shwai theya mi fingber po in ati swal theya mi chakber po apetekin atlu thei chunglam atangin kan kong chu engin a chhun reng amamu a kan himna om chhun chu min zui ro u ti tu thu soi oya zui zel na chau hi ani gideona thi nu chuan Israel fa ti chuan lalpa pathian chu an shereng lova an pathian an melma te laka chanchuak tu chu an thei ngila Zerubala gideona chu Israel te chunga thei to pa that chwa thin tu chung te chunga po chuan that an chwa ve ta heklo Israel te chuan Zerubala fa ti zinga upaber Abimeleka chu an lalatan an pomta a athune ina chu a him theinan a unaw te zong zong a that veka anau pangber zothama chu abiru a adama atang hlawa mishing te hian pathian hlauna le trina an nei to lo chuan an ro puina le him na chau an ngai to thin pathian za ngai na shat na hian midang te gideona te anga mi te chunga tha te ngai nat na a ashwaya Israel fa te gideona chung kwa te chunga an nun ron na chuan pathian chunga lom na nei lo te ron na tur ang chu a thlen tir ani Abimeleka thi nu chuan rorel tu te zinga pathian tri a arong bol tu te chuan hun engimoti chung chu milem biak na chu an dau theya nima sila hun rei lote nuwa chuan an vela mi te ring lo mi ti ang chuan an khosa ve le maya marlama omte zinga chuan Surya haule Sidon hau pathian te betu an tambera chimlam mi te chuan Philistia mi te milem an bia a chaklama mi te chuan Moab mi le Amon hau te pathian chu an be ve a Israel fa ti chuan an pa ti sa khwa chu an hoisana pathian an rin lo na awang chuan shemna an tok thuaya Amon mi te chuan chaklam mi te chu an hni a Jordan lui an kana Juda le Ephraim ram te chu an runa thanglama mi te Philistia mi te chu phaizol tuifin rat kamachang chuan an lokala mi te an rokin an inte an hal saka khula le nai te chu Israel te chu an melma te atang chuan chakna le theina nei lo wanga nuchia an lo ni le ta mi pui chuan thalo taka an ti le hoisan to pathian lam chu an hoi le a atan pui ne chu an awa kan pathian chu kan lo hoisan tak nge ya baal te rong chu kan lo bol tak awangin ichunga thil kan lo ti swalta ani ti in an lungai na chuan simna dik tak a thlen lo mi pui te chu an lunga ya an swal na intor na a thlen awangin pathian an za lo na le adan te an zom lo na awang te ni lovin in chirna dik tak chu swal atanga lungai mai ani lo swal ban san hoisan lo na hi ani zok pathian chuan azol nei pakhat mangin a changa Aigupta haulak atate Amor haulak atate Amona thate lak atate Philistia haulak atate ka chanchuak chiu ani lovem ni Zidon haute Amalek haute Moab haute po in an hne chia chiwa ti chuan mi awa ti chuan an kut ata chu ka chanchuak chiu ani lovem ni nima sila nangnin min hoisana pathian dang te rong chu in bol ta zoka chu wangin ka chanchuak to lawang chiu in khan pathian ti chu aw ta cheu an ni chuan in mang an huna chuan chanchuak ang chu miang ati a he thukun tak le zom lo tak mai hian ngai to na chu thil dang da ya ala a ro rel ni ro pui chu pathian khongai na musita ama nhar tu ti chuan mai chana top na ni a rel dik na chu an lam mudona pathianin talen apekte hausakna apekte thiamna apekte khovel pathian mai ta na an man na te chu a chanzo an lani don khovel nom sakna le remcha na kong umin an ma ni remcha na le limna zongin an thian dik tak te le thian du om le rin om chu an hoisana hun engi machunga pathian lama kirli antuma ma se khovel bum na a thak chuan antum na chu achia zopa limhlop le thom nu tha cha pau puina te chakna insum lo na te in an thinlung ati saka
an chia le thashian na ati cholola thudik chu an she theilo an ti tur chu an husita thilhu te chu enga ma ngai lo na an neya an ma ni ta na na sataka inhlan tu hne na chuan inhlan ve du na an hlawa nima sila sing huna chuan an tu ngei chu an sing le ang lalpa chuan ti hian ati ka kau chewa indu lova ka kut ka phara tu man in ngai sang lova karem ruat zong zong chu engma lova in ngai zo ka zil na reng reng in pom du lova in hlau na thlipui anga alo thena in van doi na thonga leivir anga alo thena shi omna le mang an na in chunga alo thlen huna chuti chuan min kawanga nima sila ka chang lowang zing taka min zonganga nima sila min hmulovang shiat na chu an huata lalpa ti na chu an thlan lo awangin karem ruat pakhate ma an du lova ka zil na zong zong te chu an ngai ne pa chu wangin an ma ni kongra chu an nei anga an ma ni suang to na in an tlayang ka thu poma piang te ro chu him takin an omanga thil thalo hlau lovin an om hle hle ang Israel hauti chu in thirin lalpa ma an in ngai tloma ti chuan an zinga namdang pathian te chu an da bo veka lalpa rong chu an bolta a Israel hauti mang an na awang chuan aril ru alungai ta em maya o pathian chu ado thein awangil nei tak ami ten an swal a ompui theilo na da bova an sim chuan an tong trai na te chu angai thak saka an tan a tho sak thin chan chuak tu dang lo chuak le chu Jefta Gilida fapa ani a ani chuan amon mi te chu adawa a hne veka kumsom le paria chung Israel te chuan an mel ma te obbe na an dwara chung shem na an torpo chu an shereng lo chutianga an swal kong bok an zo le chuan lalpa chuan an mel ma Philistia mi ten an ti du da chu a phal le a kum enge mo za thun chung chu an timang ang cham chi a tum khat phei chu heng in do ching miswal takte hian an tlom der nge a heng milem be mi ti nen hian anin so pola an inzoma limhlop le pathian biak na ati chuan an ma ni ang main an oma heng an thian te nge hi an ma ni ta na mel maswal berber te chu an lo ni an chian na tur chu an zong ngata Israel hauti ang hian Christian te po hi khovel mi ti nen hian in cho polin an ti dan le an om dan na piang te chu in thian that na din nan an ti ve a tiang pathian mi lo ti thian that na chuan atopa mel malo omber ti an lo ni le thrin Bible chuan chiang takin minzir tira pathian mi te le khovel mi ti hi inrem na tak tak om theilo ti in u nau ti u khovelin an huat cheu chuan mak ti su chandam tu chuan ti hian na soya khovelin a huat cheu chuan a huat ma cheu po in keipo mi huwa ti in sia setana chu pathian ngai saklo te mangi na thoka thian thatak anga changin pathian mi te chu swala lu tura them turin ama atanga alak ran thei huna ai o tu te chu anma ni be turin ashwayanga an chiat len na chu asong ani